Hola chicos y bienvenidos a MundoTech, soy el profe Rocha y en esta ocasión tenemos un iPhone 7 normal y vamos a notar que me lo trajeron porque la pila se infló y me preocupa porque hasta botó la pantalla y realmente yo espero que la pantalla no se haya dañado, está demasiado inflado esto, muy duro y yo espero que la pantalla siga funcionando. El botón también se movió de su lugar, se siente aguado y eso también me preocupa. Le vamos a poner el cable de carga para ver si carga. Y no sé si ustedes pueden ver ahí, pero dice que está cargando. A ver, déjenme ver si ven. Sí, ahí dice que está cargando, si lo alcanzan a ver. De hecho lo dejé unas cuantas horas cargando para ver si pasaba luz. Y no cargó absolutamente nada. Lo prendí y no cargó absolutamente nada. Así que lo que yo considero y lo que realmente antes de que considere me preocupa es que siga funcionando la pantalla de este iPhone. No sé, siento que está muy doblada. Yo espero que no haya sufrido ningún daño. La pila pues obviamente se la vamos a reemplazar, que fue por lo que nos lo trajeron, pero realmente me preocupa esto. Así que vamos a reemplazar la pila de este iPhone y vamos con el logo y comencemos con este video.